Ndaibe rai yu mi dung re, rai be ramme pi ruan kan che. Rai gu me ngau mi bi mi. Ui, de pum medai bam peu lu da, e ni. De tam tew tew lu, mai da. Ka lu, nram si di lu tat ta di lu pi ruai ma la re a. Mapui kebak pi pa ramme gum ku ramme sam lamui. Lu ne ra chi ting e kan nra dau ba, exam ting e student me nra dau ne kat le. Ai da tew nchang ai lu, pie tat tu da. Pedau, pedau a mapui gu ngki ni be le, exam fail tew, exam subject kat fail tew di ne kat ti si. Nei bam che subject medai. Wi drawing subject ming e. Ting a drawing subject ti ko. Tese ga sakai lu ne dam nei nei be dam, che ze chiam pe ka sam ne dam dam sui drawing tew gu me. Drawing subject ta ting e. Nai da te zi. Ai da mezame di na. Science ko pa. Zau le gelu, tak le gelu. Tak le te ya pa science a, wi a te zi. English. Na wi currency a pa GK ko, currency tukchi, rachi, manggina hai tep pa. Yap kam mai du la. Ede gareu chi chibe peremba chim chi ma. Ha? Chim le. Chim le ma. Naria gareu chi peremba chim ma ba. Hai ni. Megara reu chi, chine gareu chi gu gu che. Chim na. Megara reu chi chi gu so ni. Dei ne. Ene gareu chi bi chi chi gu se. Tau mi tau ma mi comment ne. Ma comment te ne. Gareu chi chi nang ning ku ku mi. Lo khil khil. Tei sang da. Pum medai lui kai kamai da. ये मेरा नील के अंदर काला काला देख रहा है ना, ये गंदा नहीं सोचना समझना है। मतलब, मैंने बनाना घास, काला घास काटा था, जो धान को डिस्टर्ब किया बोल के, इसलिए उस टाइम में लगा दिया, काला काला हो गया। Gum tarai de ni kume. Tigring tigring ma tik pela. Rachi tew mi. Kai re mi. Da soi ai ka sia. लेकिन कुछ नहीं। हो गया, खाना शुरू होगा। Na lu ru pi ru hang da. Zam me lu ngau sia le ya. Rasta, rasta. Oh, kone ma zei na da. Kau se ku mi reng di na bzi, sapa lau, sapa lau reng ku ku da. Ku ku ma ku ai sang a. Wow, gu kai la zau. Bak. Katam, katam. Sat kan sang ni ku ni. Chelum ta zau. Para katam subject. Kill. Kena dam na kete kau. Kelo pie du che gu sa. Kelo apaube Lu, lu ne tat pe menik mengeu ne kau. Wow! Pil, pil, kelo gu pil tai sing kua kane tau dung dung di gu ku ni. Katam.